El palo. El hombre había caído en el aljibe. Se agarró del primer estribo sobre el nivel del agua que se deshizo entre sus dedos. Volvió a caer. El sudor de las paredes había hecho la tierra como grasa resbaladiza y blanda. El aire apenas si llegaba y era asfixiante. Estar metido en ese fondo con el agua más alta que su boca y empinado en sus pies para poder tragar ávidamente el aire. Se alegró de perder los cigarrillos porque sabía que si fumaba se podía morir, pero masticaba el tabaco mojado que se había hecho pasta en su bolsillo. Encontró un palo en el fondo. Empezó a perforar con el palo las paredes del pozo para poder hacer un peldaño y estribar bajo el agua y alcanzar el estribo que estaba a medio metro sobre el nivel. El cavado era penoso. Se sumergió para hacerlo y le era imposible mantenerse más de medio minuto bajo el agua y además tantear con la otra mano la abertura que estaba practicando cada vez que volvía a sumergirse. Después de cavar intensamente, logró hacer el estribo y subió para alcanzar el otro, apoyándose con las manos en las paredes del pozo. Se vino abajo al perder el equilibrio. Había que cavar otro hoyo frente al que ya había hecho para repartir su peso en las dos piernas. Tomó el aire que pudo, se hundió en el agua frente al lado contrario y comenzó a perforar la tierra barrosa. Ese lado ofrecía más resistencia y redobló su esfuerzo para abrir el agujero. Ahora sentía frío. Se apuró para poder hacer el hoyo antes de entumecerse, hasta que consiguió hacer un agujero apenas suficiente para meterle el pie descalzo. Volvió a subir. Esta vez lo hizo concentrándose en la altura de los huecos practicados para no zafarse. Llevaba el palo entre los dientes porque en ese lugar desprovisto de otra cosa, ese palo asumía una importancia desmedida, haciéndose criatura y compañero de su esfuerzo en ese pozo que carecía de toda individualidad, que era un cilindro perfecto, con oscuro olor a pozo, con un rechazo de toda referencia o contacto con el hombre que lo subía. Ni una raíz, ni una grieta, ni que no fuera su identidad para ayudar a esa subida. Logró hacer pie en cada estribo, con la pierna dolorosamente abierta y casi rígidas las dos del frío. Empezó a tantear los hoyos de arriba hasta alcanzarlos con las manos y con mucha cautela sacó un pie del primero que había hecho bajo el agua, justo a tiempo para que no se desmoronara y cayera de nuevo al fondo. Y en esta gimnasia aérea, sostenido por las manos y los pies, mientras sentía que el dolor de las axilas se hacía insoportable, le faltó el aire. Abrió la boca y el palo castigó el agua antes de que su cuerpo cayera chocándose con las paredes y se zambullera con un tremendo golpe de costado. Salió a la superficie, se mordió el puño y no gritó para economizar su voz y poder llamar cuando se hiciera de día y oyera tal vez rumor de gente. Pero también tenía que apurarse porque el aire estaba enrarecido y mezquinado y para el amanecer estaría muerto. Volvió a subir mordisqueando esa madera que le posibilitaba su asidero. Aferrado con los dientes a su corteza amarga, pero amoldable a su mordedura, ahondando sus pies en el barro de esos agujeros que se amoldaban cada vez a sus dedos con la ferocidad de una trampera. ¿Qué seguridad tenía de llegar al brocal que la luna iluminaba apenas con una pobre risa malévola y enferma? Pero por suerte no era noche negra. Volvió a caer. Esta vez gimió y lloró. Se sintió lástima, manteniéndose a flote en el agua que empezaba a comerlo. Tendría que cuidar sus impulsos, sus ganas de salir, refrenarse,
hacerlo como quien no quiere hacerlo para engañar al pozo. Miró hacia arriba y vio brillar la roldana con una risa redonda. La odió un momento y después se pidió perdón. Un pájaro nocturno se posó en el brocal y se quedó mirando, absorto. Después se fue con un chistido. Sintió el palo bajo su... y se sumergió para recogerlo. Y como el frío le hacía chocar los dientes, lo mordió con fuerza y sus mandíbulas se contrajeron con ansiedad en la madera. Tuvo miedo de la rigidez y morir prendido a ese palo que había asumido una calidad personal, y se dio cuenta de que los hombres usan siempre un bastón, un puntero, una vara o un cetro para prolongar el alcance de su mano. Sonrió avergonzado, pero no largó ese palo que ahora apretaba blandamente con su boca más suelta. Después de la descarga nerviosa sobre su alma amarga y sorda. De nuevo intentó la subida, pero el estribo que había cavado se había desmoronado y tuvo que empezar a hacer otro. La caída lo había desorientado, empezó a palpar toda la pared para ver si el hoyo había desaparecido o él estaba mal encarado. Se sumergió, tanteó la pared contraria hasta encontrar el segundo hueco. Estiró la mano a la otra pared y comprobó que el primer hoyo se había deshecho. Tuvo un rapto de furia y hundió el palo con tanta fuerza que se astilló. Iba a largar un grito de rabia cuando se dio cuenta de que el palo se había roto en punta, como una pica. Se rió con una alegría mala y cavó ahora con más facilidad hasta hacer un hueco suficiente para calzar el pie. Y alzándose con el impulso del agua en las manos contra las paredes, pudo meter los pies en los estribos, siempre con el palo mordido para evitar que el salto y el impulso le cortaran la lengua. Ahora tendría que cuidar todos sus movimientos y hasta sus pensamientos, concentrándose en cualquier gesto, en cualquier decisión antes de actuar. Sintió una especie de estatismo encantado y tal vez se durmió por un instante y hasta soñó con una ráfaga de imágenes antes de caer. Abrió los ojos aterrorizados, quería ver y no veía, pero no había caído. Entre esas imágenes había visto la luna, una estrella, la roldana. No quiso levantar la cabeza para ver si las había soñado o visto antes de soñar esa caída. Sintió un medio cervical, rígida la cabeza sobre el atlas. No se atrevía ni siquiera a mirar de reojo y no soltaba el palo. Tenía miedo de cambiar cualquier posición de su cuerpo tendido en doble cruz, con los brazos y las piernas abiertas sobre el fondo. Y cuando sintió que volvía el dolor de las axilas y los ijares y los músculos le empezaban a temblar, dio otro paso hacia el hoyo inmediato, y tuvo la suerte de ubicar el otro pie en el otro hoyo y llegó a escalar, entrando un poco en calor. Algunos tramos, viendo ya un poco más de luna, recibió más aire y sus pulmones parecieron ensancharse. Empezó a masticar la madera como un desahogo amoroso y unas lágrimas calientes entibiaron su cara. Sintió un profundo reconocimiento por todo su cuerpo. Hubiera querido ser una mujer para besárselo. Llegó casi hasta el borde. La luna estaba alta, caída como una moneda en el corazón del pozo. Ya la recibía hasta el cuello, y al próximo paso su cabeza saldría al aire libre y apoyaría su mentón en el brocal helado pero acogedor. Ya sentía las bocanadas frescas del campo. Tenía las manos ensangrentadas, las uñas rotas, el cuerpo helado y un terror de empezar a toser por el exceso de aire nuevo y acalambrarse o que lo paralizara mirando la luna en el centro del agua que lo hechizaba con una sonrisa dulce y malvada. Pero también sentía la sonrisa general de las cosas que todavía no veía.
Cuando tuvo la seguridad de subir a la superficie, sonrió con una perversidad doliente y arrojó el palo fuera del pozo. Después regresó al agua.